Bonjour tout le monde, مساء الخير عليكم, j'espère que راكم كامل ملاح. اليوم معنا دكتور مالك qui est gastro-entérologue اللي راهي هنا pour répondre à vos questions اللي طرحتوهم لي في انستغرام. دكتور مالك, merci اللي راكي معنا اليوم. Merci à vous de m'avoir invité. Et salam alaikum. J'espère que tout le monde va bien, surtout en cette période de crise sanitaire. Faites attention à vous. Allah fait le دونك نبداو بلا بروميير كيسيون اللي تقول باللي كاين بوكو دو بيرسون اللي عندهم ان بروبليم ديستوما ويحسوا باللي عندهم ليستوما تاعهم اسيد وعندهم ان سيغتان ريفلو اللي يجيهم مور الماكله. يعني وشنو هما الاسباب وباش تقدري تنصحيهم؟ Le reflux اللي يجي بعد الماكله il est physiologique, ça veut dire كامل الناس عندهم نورمالمون مي بصح ما نحسولوش. كي تعمر ليستوما كاين une petite quantité d'acide qui remonte dans l'œsophage للبلعوم من ليستوما للبلعوم. هذه elle est ressentie d'une manière exagérée مع الماكله مع l'alimentation. كي ناكلو ليدام بزاف ولا ناكلو الحلو نكثروا الحلو ولا كي ناكلو الحرور بزاف صوص طوماط ولا دونك ça c'est l'alimentation. Donc les épices. Les épices de façon générale. كي نحضروا في الماكله le reflux ما يجيش. Il n'est pas ressenti. Donc là c'est vraiment l'alimentation. On doit revoir notre alimentation. Bien sûr les boissons gazeuses هذوك كامل الحاجات اللي par exemple غير ناكلو نشربوا الماء juste après. Il faut une petite pause هكذا تخلي الماكله تحمق باش تاخدي حاجه ليكيد ماشي juste après. Bon تاني كافي نوار ça il faut واحد ما يكثرش منه اللي عندهم هذا البروبليم دو reflux. La cigarette تاني هذوك كامل يزيدوا لو reflux. Ça relâche كاين بين البلعوم وليستوما كاين شغل اون بورت باب كي ناكلو تتغلق. هذيك الباب الي ديفايونت كي ناخذوا هكذا لو غرا ولا تتحل هذيك الباب دونك لاسيد اللي في ليستوما يطلع لوزوفاج il est ressenti parce que l'œsophage ما يحملش لاسيديتي تاع ليستوما. بارفي ميرسي. دوكا كاين ان بروبليم فقت باللي لا ماجوريتي تاع لي كيسيون اللي لحقوني سيتي يكتبوا لي كولون ايريتابل ولا كولون نيرفو. اسكو انت تاني تشوفي باللي لي زاجيريان بزاف عندهم هذا البروبليم؟ بزاف هذا سي لو ستريس سي ليي او ستريس او ا فوتر كوتيديان. سي نهار كامل وحنا مقلقين كامل. سي دي ميساج من لو سيرفو يروحوا للتوب ديجيستيف. سي لو توب ديجيستيف اي تري سنسيبل او ميساج نيرفو هذوما. Et donc le côlon il tire, il se contracte, ça donne des spasmes, ça peut donner des douleurs, ça peut donner un emprisonnement de gaz. C'est comme une chambre à air. D'accord. تنفخ كي يكون دو سبازم دو كونتراكسيون تاع لو كولون منا ومنا كاين ان امبريزونمون دير تاع الهواء لداخل. تاع الهواء دونك سا دون دي بالونمون. الناس يقول كاني منفخ ça peut donner des douleurs, ça peut donner نعيطوا هذيك لايروفاجي واحد يتقرع. وي سي فري. ça fait partie du سورتو مور الماكله. لا الماكله تزيد باسكو اون طون نورمال الماكله سي دي رياكسيون شيميك في المصران تاعنا في ليستوما تاعنا دونك يكونوا هاد دي رياكسيون كي ديجاج دو لير دي غاز et donc نحسوا لهم في الماكله سي نورمال. مي بصح مع لو ستريس وكامل سي exagéré même s'il n'y a pas d'alimentation, même si on ne mange pas, on n'a pas pris de repas, on peut ressentir ces symptômes. هذا سي دي ميساج من السيرفو. داكور بصح اسكو كاين يعني مالغري حنا على بالنا بلي لاليمونطاسيون ديالنا ماشي نقيه 100% على بالنا بلي ناكلو بزاف العجين ناكلو القليان بزاف نشربو دي بواسون غازوز. اسكو هذه ثاني نقدروا نقولوا من الاسباب؟ تزيد bien sûr. C'est des facteurs on va dire favorisants. D'accord. يزيدوا لك ça favorise les symptômes. C'est des facteurs en plus. داكور. وانتي دكتور مالك واش تقدري تنصحينا حنا شعب جزائري لان بزاف هذا لو بروبليم؟ الحاجه الاولى نهضر على السبور على لاكتيفيتي physique. C'est très important déjà pour travailler la ceinture abdominale, les muscles qui deviennent plus efficaces et aussi pour déstresser. هذيك l'énergie négative هذيك ما تروحش للكور ديالنا, elle est éliminée sous forme de sueur. Donc je recommande ça et je recommande aussi la prise d'eau, الماء بزاف يعاوننا بزاف. alors كنا نقولوا بكري 1 لتر دبي دركا لو مينيموم سي 2 لتر. اللي يشرب تحت 2 لتر شغل ما يشرب يدير في بالو بلي ماهوش يشرب. داكور دونك سي ان اوبجيكتيف ا اتير. نوض واحد الصباح نقول ما مانيش عطشان, كاين بزاف يقولوا لي مسح ما نعطشوش نديروه الدواء فورسي راه ما نديروهش باللي
بلي ما نعطيش نشرب ولا ما نشربش، نحط قرعه تاع الماء قدامي كل نص ساعه ولا نتفكر تيا نشرب كاس، نزيد نزيد نشرب، بعد الواحد ما يفيقش. ومن بعد هذيك لابيتود بالولف تاع الماء يعود نستبنوا الماء، يعود يبان لنا الماء بنين. ولا هذوك لي بواسون غازوز تقولوا كيفاش دوك نشربوا، سي تولفي الكور ديالك. اكزاكتومون سي سا، سي كيسيون دو فولونتي، هذه اراده ماشي حاجه واعره، سي فوزابل. داكور. دونك لاكتيفيتي فيزيك هذه حاجه كاين بزاف ما على بالهمش بلي كاين علاقه بين لو كولون نيرفو و لاكتيفيتي فيزيك. دونك سي ان تروك اللي يقدر يعاوننا سورتو قلتي لنا تاع لا سانتور ابدومينال. كاين دايوغ دي باسيون اللي يتبعوا واش قلت لهم، كما يقولوا لي دوك ناكلوا الحجر ما يوجعناش. تري بيان، دونك سا مارش تري بيان. وثاني بيان سور لازم نقصوا القليان، العجين، لي بواسون هادو لازم. سي امبورطون ميم الماكله دوك لي فاست فود، الماكله تاع بالزربه كولي كما يقولوا كل بالجريه، نو سي موفي. يفو واحد وقت الماكله يصغر الماكله اي بي نقصوا القليان، بلوتو فافوريزي لي ليغوم، الخضره مليحه بزاف، لي فروي، نيفيتيو الزيت، نديرو دي غريات بلوتو. سي ميو سي ميو. ودايوغ انت دوكا كنتي تهضري حكيتي على لي بالونمون، وكاين انايا ثاني هنا بوكو دو كيسيون اللي جاوني على لي بالونمون. دوكو اني فهمت بلي كاين علاقه بين لو كولون ولي بالونمون، على خاطر هنا كيما نقرا مثلا اون كيسيون يقول لك انا عندي بوكو دو بالونمون ميم كي ما ناكلش ما نشربش دي بواسون غازوز باردون. فوالا سي سا في بارتي، سي لان دي سيمبتوم دو كولون نيرفو. داكور. دونك كي يكون عندك دي بالونمون تقدر تقول بلي سي ان سيمبتوم. سي لان دي سيمبتوم باسكو كاين يجيك بور دي بالونمون، كاين يجيك باسكو بالونمون اي كونستيباسيون سي تري فريكون. داكور. كاين سي اون بلوس ils ont des douleurs. Donc كل واحد واش لي سيمبتوم تاعو، مي لي بالونمون سا في بارتي دو كولون irritable. دو كولون. دوكا لا troisième ولا لا quatrième question. المهم ثاني beaucoup de retours par rapport à la constipation chronique. وشنو هي لا كونستيباسيون كرونيك وعلاش كاين ثاني بزاف ناس اللي راهم يسوفريو منها؟ بون لا كونستيباسيون حنا نقولوا بلي المصران فنيان. داكور. parfois c'est des dolichocolons, c'est des colons assez longs. حنا كي نديروا دي كولوسكوبي كاين دي كولون بلو لون كو دوطر، مي سا سي با غراف، سي با ماشي نروحو نقصوه نديرو اوبيراسيون، لا نو. هنا ثاني نعاودو نقولو توجور ليجين دو في. Est-ce que هذا اللي عنده لا كونستيباسيون يشرب suffisamment d'eau؟ Est-ce que يشربوا ils font les 2 litres qui ont une constipation chronique, moi je recommande 3 litres. 3 litres. الماء، les fibres alimentaires, c'est-à-dire tout ce qui est légumes verts. تسمى الالياف. الالياف. توجور نفهموهم لي ليغوم فيغ باش واحد كي يسيب خضره لون تاعها خضر يعرف بلي مليح عليه. اكزاكتومون. العدس ثاني. العدس. Et puis beaucoup de fruits. Les fruits en général les fruits بالقشره ديالهم على خاطر نشوفوا بلي كاين كيما التفاح يحبوا يقشروا التفاح. هاد يفو سافور بلي كيما في التفاح لي فيبر نلقاوهم بنسبه كبيره في التفاح، في لابو تاع التفاح. دونك كي تنحي لابو ce n'est pas très recommandé. Voilà. Il est préférable de prendre la pomme avec entière بلا peau ديالها. Et puis نعاود نهضروا على هنايا la marche, le sport, l'activité physique. واحد نهار كامل مكسل قاعد ميكرو نهار كامل سي نورمال المصران ما يخدمش. Et c'est pour ça, pardon docteur, c'est pour ça اللي j'ai remarqué بلي كاين beaucoup de messages اللي يهضروا على la constipation في la période تاع الكونفينمون، باسكو الناس حبسوا l'activité physique. فوالا حبسوا l'activité physique et peut-être ثاني كثروا لي بات. كاين بزاف ياكلوا الخبز يديروا دي غاتو، هذا ثاني سا كونستيب لي بات دو فاسون جينيرال سا كونستيب. في الكونفينمون كنا كاع نديروا الخبز نديروا الغاتو لي غاتو اي تو سا، دونك سي نورمال. فوالا بون سي بور سا كو اللي عندهم لا كونستيباسيون ريكوموند لو بان كومبلي باسكو فيه دي فيبر. باسكو فيه دي فيبر فوالا. En plus مع الخبز لو بان كومبلي ثاني اون ريكوموند لويل دوليف، زيت الزيتون. زيت الزيتون تعاون يحبوا يديروها في الماكله، ولا كاين اللي يقدروا يشربوها من غير مع الصباح اجان سي تري بون، ولا كيما يديروا نص تاع زمان داك الكرموس زيت الزيتون. كاين بزاف اللي مازالهم يديروها تري بون. كاين الاخر كيش يقولوا العينه الناشفه تاع اللي يدير بها اللحم الحلو. وي هذوك ثاني تيعاونوا لي برونو. سي تري بون بور ثاني بور لا كونستيباسيون. Parfait. Tout ça est recommandé.
ميرسي. كاين اون كيسيون اللي شفتها بلي الي انتريسونت على خاطر تقدر تفيد ناس، يقدروا يكونوا الناس عندهم وما على بالهمش، اللي هي لا مالادي دو كرون. قال لك اسكو تقدر تروح ديفينيتيفمون، اسكو تقدر اون فوا تروح لنا تعاود تولي. انا قبل ما تجاوبين على هذا السؤال ماذا بيا تقولي لنا بريفمون وشنو هي لا مالادي دو كرون. Alors, la maladie de Crohn, Seminah Crohn, elle a la personne qui a découvert la maladie, c'est D'accord. monsieur Crohn. Elle dit c'est une inflammation du tube digestif. الجهاز الهضمي كامل يقدر يكون touché par la maladie. Donc المصران الكبير المصران الصغير parfois المعدة بصح beaucoup plus المصران الكبير ou une partie la partie terminale تاع المصران الرقيق qui sont touchés. C'est une inflammation, la cause exacte on la connaît pas. Mais على بالنا باللي كاين ان بروبليم في لومينيتي، المناعه تاع الانسان تولي تخدم d'une manière exagérée. بالك سي مالادي اوتو ايمون. On va pas dire que c'est une maladie auto-immune à 100%, qu'il y a d'autres causes. Mais ça, le facteur immunitaire est là. Il est là pour être en cause. Et parmi les causes, qu'il y a le problème immunitaire. C'est des gens qui ont un système immunitaire qui ne reconnaît plus les organes. C'est des corps étrangers. يحب يحاربهم. يحب يحاربهم. وباش يحاربهم يخدم des anticorps qui vont s'attaquer à ce tube digestif. Et ça donne de l'inflammation. Une inflammation, كاين اللي جاي بالجروح، كاين اللي c'est des sténoses، كاين c'est des abcès. Enfin, كاين plusieurs symptômes. Le plus important que اللي نعرفوه بلي la maladie de Crohn عندها un traitement spécifique ليها. اللي عنده la maladie de Crohn لازم un suivi régulier عند le gastro ديالو avec un traitement, même si كاين des patients يدخلوا en rémission pendant des années. عندهم aucun symptôme pendant des années. ماشي يبراو. شنو نقولوا لا مالادي تكون راقده. داكور. دونك ما تروحش ديفينيتيفمون. ما تروحش ديفينيتيفمون. لحد الان ما صبناش الدواء اللي يبرا définitivement. On ne guérit pas de la maladie. Parfait. On rentre en rémission. On calme la maladie. داكور. يروحوا les symptômes. Le malade اللي يعيش حياته كيما الناس كامل. Mais لازم له un traitement. ولازم له le suivi régulier. Il faut pas parce que parfois هكذا كاين اللي يحسوا روح فيهم bien, mais la maladie l'inflammation كيما يقولوا يتخدم من الداخل. يجونا au stade de complication. C'est un peu trop tard. C'est un peu trop, mais trop tard. Bon, on peut toujours agir, mais ça, parfois ça nécessite des chirurgies. نحرموا من partie من l'intestin. علاش واحد يوصل روحو حتى وين المصران تاعو يتكمش ولا لازم له une opération. Alors que maintenant, on a certains médicaments qui sont quand même on va dire efficaces pour la rémission, pas pour la guérison. On ne guérit pas. On rentre en rémission. داكور. هكذاك كي تحكي تفكرت شويه la maladie cœliaque ou les gens qui ont des intolérances au lactose. C'est à peu près la même chose. C'est des maladies chroniques, c'est-à-dire c'est des maladies de la vie. C'est-à-dire ما نبراوش منهم la médecine لليوم مازال ما صابتش حاجه باش نبراو. دوكا منا dans le futur peut-être qu'on va trouver quelque chose, ça serait bien. Mais بصح pour l'instant نقولوا c'est des maladies chroniques, c'est des maladies de la vie, de toute la vie. La maladie cœliaque, c'est une allergie à un produit, à une matière, comment on appelle ça, le gluten. Le gluten, c'est les farines, les حبوب en général. Le blé, voilà. D'ailleurs, je نقول لهم أنا les patients تاعو شفاو اسم سابو. Sabo, S c'est le seigle, A c'est l'avoine, B c'est le blé et O c'est l'orge. Très bien. Il faut éviter les produits. Très bien. كيما الرز كيما le maïs, donc il n'y a pas de problème معهم. يديروا des galettes de riz, des galettes de maïs, ça marche très bien. En plus دوكا يتباع برا الخبز sans gluten, c'est ماشي كيما بكري. Même les gâteaux sans gluten كامل بكري مساكن les cœliaques كانوا يسوفريو كانوا quoique les légumes sont autorisés, tous les légumes sont autorisés. C'est bien les fruits. Il faut faire attention aux ustensiles. Il faut faire attention aux produits de conserve. Ah oui. Parce que souvent, pour conserver le produit, il y a du gluten. Parce qu'il c'est un conservateur. Voilà, c'est un conservateur justement. Et donc il faut faire attention. Même shift chocolat, il faut lire. Il faut lire. Donc alhamdoulilah كامل قاريين
نقراو la composition اللي يشوف فيها حاجه فيها gluten il faut pas à éviter. Et c'est pas une maladie grave si on respecte le régime sans gluten. Même chose pour l'intolérance. L'intolérance au lactose, on est intolérant aux produits laitiers. Oui, aux produits laitiers. Il faut éviter les produits laitiers. Exactement. Mais يقدروا ياكلوا الياغورت ولا parce que ça dépend. Voilà, il faut lire باش نخدم avec le yaourt باش. Très bien. Parfait. Merci beaucoup. Il y a toujours des solutions. Dans le cas كما يقولوا la médecine a évolué. Et puis même l'industrie a évolué. Donc maintenant les gens savent ce que c'est que la maladie cœliaque, même les industriels. Donc ils يخدموا pour cette catégorie de patients. دوكا ملي حابه نهضر شويه على لولسير باسكو تاني تنشوفوا بلي كاين بزاف ناس اللي راهم يتسائلوا على لولسير اسكو عندها علاقه مع لي بواسون غازوز بور نو با سيتي دو مارك يقولوا لي اسكو علاش كي نشرب هذا نحس باللي لولسير تاعي يزيد يقوى ولا يزيد يبان اكثر. Alors l'ulcère égale acidité. حاجة اللي فيها l'acidité تقدر bon ماشي يقول لك elle va provoquer un ulcère. Il y a des gens qui font des ulcérations, il y a ceux qui ont un corps qui résiste. Parce qu'en fait il y a l'acidité et il y a le degré de protection de l'estomac. Quand il y a un estomac, ce qu'on appelle la barrière muqueuse, elle est bien. Donc même s'il y a un excès d'acide, l'estomac, on ne peut pas. Mais non, parce qu'il y a aussi des facteurs génétiques, qu'il y a une prédisposition familiale à faire des ulcères. Donc les gens, dans la famille, des ulcères, ils doivent faire attention doublement. De façon générale, on dit l'acidité, Parfait. Mais les عندهم في la famille des cas d'ulcères, لازم يحضروا أكثر. Alors les boissons gazeuses, où là فيهم l'acidité, oui. En fait, c'est pas le fait que ça soit gazeux, mais ça aggrave l'ulcère, non. C'est peut-être qu'il y a un degré d'acidité. Je ne sais pas comment que c'est fabriqué. Il y a aussi la cigarette. La cigarette, كاين بزاف الشمة. On en parle parce que j'ai remarqué que كاين بزاف des jeunes يشموا. Ah oui. Donc faites très attention. Je pense la cigarette. C'est pire, c'est encore pire. كاين اللي يقول لك لا ندير المصة. سي ما كاينش من هذه المصة ني ولا ني والو. Ce n'est pas bon. الشمة الدخان autre chose ils consomment de la drogue ou la tenne. Donc هذا كاع يأثر على on a eu des cas, j'ai eu des cas de malades صبت لهم des ulcérations في l'estomac تاعهم ما قالوليش بلي كانوا ياخذوا la drogue. قلت لهم vous avez pris quelque chose قال لك non قلت لهم bon انا ما نقول والو انا c'est votre estomac qui parle. Très bien. Après هذه حاجه تبان. Donc ça donne des trous au niveau de l'estomac. C'est incroyable. Donc faites très attention. C'est bon à savoir. C'est mauvais, c'est mauvais. Il faut éliminer tout ça, il faut bannir ce genre de produit. Très bien. Et il y a aussi le stress. Toujours le stress. Donc le stress parce que le stress, qui nous stresser, qu'il y a des substances qui sont fabriquées par le cerveau qui vont stimuler l'acidité gastrique. Et donc, ils aident l'ulcère, ils aident. Très bien. Concernant les hémorroïdes, على خاطر على بالنا تاني تبلي هذا c'est un sujet qui touche beaucoup de jeunes, j'ai remarqué. Donc les hémorroïdes وشنو هما كيفاش نعرفوا بلي عندنا des hémorroïdes واش عندك تقول لنا عليهم. Alors les hémorroïdes c'est comme les varices des membres inférieurs كيما اللي يخرجوا العروق اللي في les mollets دوك العروق يتنفخوا. الناس اللي عندهم بروبليم دو كونستيباسيون يبوسوا بوكو دونك العروق يخرجوا يتنفخوا. يقدروا يديروا السطر يقدروا يترفقوا بالدم. وشنو لو ميساج اللي نمدو اللي عنده الدم ما يقولش توجور انا عندي الدم باسكو عندي لي زيمورويد. سي اون ايرور. اللي عنده الدم لازم يكونسلتي عند ان غاسترو. سي تري امبورطون. Parce que ماشي غير les hémorroïdes اللي يديروا الدم. كاين حاجات plus graves, on doit les éliminer. Après si on ne trouve rien et c'est des hémorroïdes, tant mieux, on les traite. Voilà, ça c'est très important. Alors aussi les hémorroïdes يجيو الناس اللي ياكلوا بزاف الحر.
اه داكور. سي كونو. الحر كامل اللي عندهم يحس بلي عنده بواسر ولا قالوا طبيب عنده بواسر هذاك لازم يفيتي الحر. ايفيتي الحر داكور. فوالا لا بوزيسيون اوسي دوبو، الوقف بزاف، القعد بزاف، ميم القعد تاع زوج سوايع دافيلي تاني سي موفي، باسكو كاين موفي سيركولاسيون دو سون. تاع الدم. ايه يقعد نهار كامل لو سون ne circule ne pas circule bien. pas, ça favorise. Donc il faut toujours bouger. Après 1 heure de temps, il faut toujours se lever et faire un tour. C'est pas uniquement pour les hémorroïdes, c'est pour tout le corps. D'accord. Mais entre autres, le boisson. دونك فوالا هادو هما لي كيسيون اللي عاودوا ولاو بزاف. جيسبر كو قدرنا نجاوبوكم عليهم. جيسبر كو فهمتوا ابوبري لي بروبليم ديالكم اللي ناميجو. انا ماذا بيا دكتور مالك تعطينا ان دارني ميساج اللي حابه توجهه للناس اللي تشوفك. Alors le message que je voudrais toujours surtout lancer, c'est première des choses, en cas de symptômes, c'est-à-dire constipation ou le saignement ou là, il faut toujours consulter un gastro. ما تقوليش انا عندي colon nerveux. Colon nerveux, ça veut dire qu'on a éliminé une cause organique. On a tout éliminé وما سمنا والو, donc c'est un colon nerveux. هذه حاجه c'est très important. En cas de saignement, je crois qu'il ne faut pas dire c'est des hémorroïdes, il faut consulter. Et bien sûr, on insiste sur l'hygiène de vie. L'hygiène de vie, le sport, ما تعجزوش عليه. Il y a la marche, une marche quotidienne, tous les jours. واحد يمشي شوية خير من والو. كي يدير سبور خير, mais بصح المشي خير من والو. يقول لك 10 000 pas par jour, c'est bien. Très bien, c'est parfait. Et l'alimentation, éviter الماكلة تاع برا بزاف, les sandwichs, les fritures, الحلو, évitez. Prenez une alimentation saine, c'est ça la santé. Trop d'eau, بزاف les légumes, beaucoup de fruits, الماء بزاف. buvez beaucoup, énormément. الماء وحده ما تقدروش تخمو à quel point مليح le corps تاعنا. Et puis bon, on peut recommander des tisanes neurosédatives le soir, كيما نقولوا حنا النعناع, كيما à l'ancienne. La camomille. La camomille, زريعة تاع البسباس, très le romarin, tout ça c'est bon. Vous pouvez de temps en temps prendre ça, surtout en cas de ballonnement, c'est très efficace. Parfait. Voilà. En tout cas, c'était clair. Inch'Allah, justement, Inch'Allah, نفعناكم في هاد les conseils, et puis on reste à votre disposition, on est là pour vous. Si vous avez des questions à poser, aucun problème, on est là. En tout cas, je vais mettre le compte Instagram de Dr Malek. Si vous avez des questions, vous pouvez trouver directement le compte d'Yelha, tu fous les informations d'Yelha. Et pour ma part, je vous remercie, docteur. C'était très enrichissant avec ça. C'était très, très intéressant, même pour moi. Et le plaisir est partagé. En tout cas, إذا حابين تشوفوا d'autres épisodes, on va dire, مع Dr Malek, قولوا لنا en commentaire. هكذا on va essayer de travailler sur ça, Inch'Allah. Voilà, exactement. تهلاو في روحتكم, surtout في la période تاع Covid, faites très attention parce qu'il y a beaucoup de manifestations digestives de la maladie. Hein. Donc faites attention, تهلاو في روحتكم وفي la famille ديالكم, في les parents ديالكم. Voilà, c'est la deuxième vague, et bien elle s'annonce tout doucement. Faites attention. Voilà. Parfait. Et ben يعطيك الصحة pour les conseils précieux, Dr Malek. أنا ما بقى لي غير نقول لكم باش نتلاقاو في une prochaine vidéo. تهلاو في روحتكم. سلام. Salam.